Che sta facendo? Mamma mia, che emozione! Mi sto facendo bella Che emozione! Ciao, amore mio. Amore mio, ma tu quando sei qua? Ma no, mi ha chiamato amore mio, mi ha chiamato! Ma che tieni in mano? Che tengo in mano? Tengo un bel mazzo di fiori e poi tengo i panzarotti. O mazzi su adesso. Ah, non mazzo come mazzo perché io saccio che tu... Il mangiarotto sai Ma che no- mi piace. Sì, saccio, tu Sono vai pazzo. curioso. Vai pazzo un panzarotto, non ci vedi quando si fa. Madonna, hai schiattato un panzarotto. Facciamo un bel giochino. E come vuoi giocare? Come vuoi giocare? Tu te lo spiego io. Io te lo un panzarotto. Oh, E tu a me che mi dai, che mi dai, che e mi chi dai? sarà? Un bello vasino. Un vasino. Ah, madonna mia!